Expectativa. Esta era una vez dos señores que venían borrachos de una fiesta De buena se vi. caminando por ahí por la boña y se encontraron de repente a un bebé que estaba tirado envuelto en cobijas y ya los dos dijeron, mira qué madre tan desnaturalizada que dejó a su bebé ahí tirado. Ahora realidad. Y eso fue todo. Espero que les haya gustado el video y nos vemos hasta la próxima. Chao.